Alah, kade ah, rek balik teh. Nginahan kene. Nisna oge. Punten. Mangga neng. Alah, seta euy. Anjir, meni geulis gitu alah. Sehari. Ah, geus ah. Kana mah rek balik we. Ah. Emo. Teh aya emang mah nembe keluar. Oh, nyatu ya. Hus. Hei, Mak, dari mana lu? Habis main dari sana. Main dari mana? Dari gua ke rumah lu. Oh, lu ke rumah gua. Iya, mau ngajak main. Mau main kemana? Kita nonton voli aja yuk. Main lihat bola aja yuk. Nonton bola di mana, Mak? Di situ, tapi biasanya banyak anak-anak. Ya udah, yuk. Yuk. Itu kan sini banyak anak-anak, seru. Iya ya, seru. Main bolanya di sini anak-anak semua. Iya. Kapan aja biasanya? Iya, tiap hari sih. Tiap hari sih. Seru juga ya? Iya, deket lagi. Nggak jauh-jauh. Iyalah. Udahlah kita nggak usah nonton voli, kita nonton bola aja di sini. Seru. Seru banget ya. Aduh, menang juga ya. Lawan gua nih. Tenang. Otek. Seru banget nih. Alungkon. Oh. Bener. Kumaha tuh najong teh ngomong wae. Alungkon hi. Seru banget ya. Terus. Ah. Pulang yuk, udah sore. Takut mamaku nyariin. Ayo tuh. Alah, hari dia sahanya asa meninggal deh. Tapi kabarin nol gitu. Ya lupa audio deh di buplak. Ah, bisa. Dan nama rek mandi, keburu sore. Nih. Lah, ini kumaha ieu teh muka na lah. Gitu. Mandi, aman biar ganteng. Hah. Terus. Ah, segera ada usaha nih. Mandi dulu ya, mandi dulu. Dia baik lah. Mang, atuh Mang, iya kamerana ketutupan Mang, balik Mang. Kau nah ketutupan? Oh. Alah, Benar, Cek, benar. Besar. Benar, Cek. Siap. Nah, tutuna dedah. Alhamdulillah,
ganteng. Geus ganteng. Wis ah. Lah. Oh, itu mah euy. Lah, belah. Kitu hungkul mandina. Wis mang lah. Tigis. Bae geus ganteng. Haram jada. Iya. Kamar cenu batur. Di mana? Mang, non mang. Alah. Di mana? Iya. Balik ya. Hari mandi kieu ya teh. Daripada ngalamun ulang-ulang. Main bola geuning barudak. Wah. Barudak gimana barudak? Lu. Dak kiluan dak euy. Balas. Bola mas bulat gitu ke udah kene. Ini udah di Aisyah. Tuh. Gaya tuh gaya nak kumaha gaya. Gaya. Jidan. Ah. Salah. Kasih mandi dak euy. Yo, main ke dak. Semangat dak. Si Munang. Mandi deui mah hareudak. Alah. Orang teh mau sepeda euy. Lah, kok ngilang aja? Wah, ieu mah ku barudak disemputkeun euy, ieu mah jauh deui. Nyakeun ka barudak ah. Bieu teh nu sepeda teh di dieu euy. Ah, mau jauh barudak. Eueuh deui barudak ka kamarana euy. Aing. Ya, aing ku barudak mah, mau jauh ku barudak. Ah. Biar kita tanyakan sabari ngaji ka barudak. Penasarannya kelanjutan
tonton terus episode selanjutnya.